Hnub no wb tuaj de dib thiab. Wb tuaj, tig tuaj pem no ho. Wb tuaj de lawm ob nyuag dib hauv kawm no na, thiab wb tuaj txiav tsawb kua txob. Tig tuaj tom no mas. Kua txob no puag nrad rau puag pem no lawm. Los rau puag pem cov hav zoov no. Teb kua txob tsoom phooj ywg, tag nrho txiav tsawb kua txob na, qhov no puag nrad ces kua txob tag nrho na. Kua txob tab tom pib liab qho lub li no na. Tseem tuaj txiav tsawb tsoom phooj ywg na, caum wb, wb tuaj txiav tsawb kua txob. Lub neej txom nyem li no ces tuaj ua teb kua txob li no xwb. Es kua txob qhuav pib liab zom zaws li no xwb na, tsoom phooj ywg. Ces tuaj txiav tsawb kua txob tas zaj tas zog. Yog yus txawj ua lag ua luam thiab yus ho txawj mus khwv nyiaj ces twb tsis ua tej niag teb kua txob li no. Tab sis wb ces ua lub neej txom txom nyem ces thiaj tuaj ua teb no na tsoom phooj ywg, tu siab tshaj plaws li os. Ho caum wb tuaj txiav tsawb teb kua txob na. Kua txob tab tom liab pes vog li no na. Tab tom liab qho lub li no. Coj tsoom phooj tsoom ywg los nrog wb saib ua ke na. Txi zom zaws li no, liab zom zaws li no pem tej pem na. Es wb tseem tuaj txiav tsawb os. No puag nrad na, puag nram qhov hlw nrad tuaj. Wb mus mus kev ces ho muaj ntsis laim thiab tsoom phooj tsoom ywg lam nrog wb saib ua ke los yog caum wb mus txiav tsawb na. Thiab koj txiav txiav tsawb koj yuav hais cas tsoom phooj tsoom ywg laiv? Ho de dib thiab cog tsob nyuag puav dib.